Mukuru w'abaramuzi Flavian Ziija ayakiirwe aha mbuga za kooti ya Isingiro obwo arikwakiirwa abaramuzi, abany'ishengyero, mukuru w'entebe ya kataano na pooriisi atyo nikwo kutandika ekiganiiro n'abantu ba buriijo ababaire bahandiikire ebizibu byabo. Niinye naagiire owa rdc. Ku naahikire rdc naamutwara judgement naamushoboorora nyowe nkaba ntaine kasente k'okugura looya, omushaija akanguriire looya. Hati nyowe ninza kubitwaza nta? Mbwenu nkatwara nkarutaho nyija ngyenda omu bakama omu, abakama tihaine muntu kwangurira afikireho aha mwanya gwangye. Nkatwara ndeema n'abakiifu aha. Omushango niwe ogu? Oh, okay, ogwo omukade. Hati ogwo omukade ogwo ogu naaza ku hariho ebaruha ei aine nooza nooza kumureeba hariho ebaruha ei twaba twamuhaire Nooza kumureeba. Rdc na mukuru w'entebe ya kataano bagambiire ishe-abaramuzi ngu ba puriida barengyesereize aha kurwana aha nkozi z'ebibi obwe barikugira ngu ziine obugabe. Joseph, I want to be very honest. These boys who steal these, this cattle have a lot of money because a boy will go to a farm and steal five heads of cattle and he sells them a million, a million, a million. This boy has money to save for the land fence and release him today. Tomorrow he's going to go to the same habit. Twine obushuma bw'ente bwingi omuri Isingiro nangwa n'ebitookye, amatungo. Mbwenu ku turikukwata omushuma twamuteeka aha pooriisi, pooriisi terikumuheereza pooriisi bondi nka Isingiro ahabw'okuba nikwo twacwiremu. Omushuma bakimureeta omu kooti, hati baarooya abairukanga omu kasheeshe n'ebifayiro bafayiringa kooti bail. Ngu nibenda bateekamu application ngu nibenda omushuma atunge obugabe ashohore aheeru. Kandi omushuma kutunga obugabe kugaruka aheeru agyenda aza kwiba ezindi ente, aza kwiba ezindi embuzi. Eho, I will not repeat it, kwonka niinyenda kuhamiza omugyenyi waitu omukuru, Isingiro, cases ezi turikuregisitaringa za domestic violences ziri ahaiguru munonga kandi amaka nigeyongyera kushenyuka. So I want to request the lawyers, Mazima waareeba ngu hariho akahengyesereze, okareeba ngu ekintu nikibaasa kuba ironed out kitagiire omu kooti, mureke tugaruke enyima tukore nk'oku abaramuzi barikukora bakatunga time bakaza enyima kushomesa abantu. Mukuru w'abaramuzi aine eki ahabwire abaramuzi ababaire bari omu rukiiko oru. But if the an offence has become rampant in an area, the sentencing regime must change. If you have convicted someone, make sure you keep him away for some time so that he won't come back to public. Ogu hoona akyeniire kimwe omuze gw'enguzi oguteekire mushekye omuri za kooti. Enguzi mugyetantare. Kwonka naimwe niimwe niimwe murikugireeta. Kandi mbwenu omu mateeka, omu mateeka enguzi nitukoma orikugiha na n'orikugira ki? Na n'orikugyakiira. Ishe-abaramuzi hoona araganiise ngu nihaija kutandika kuteebwaho za kooti omu magomborora okugira ngu bakyendeereze aha bantu engyendo z'okuza omu kooti na n'omwijurirano omu kooti empango. Amakuru aga gashakwa Ruth Nuwamanya.